Loke pasa ta ku ora e e problema ku Damen aki a eksplotá antiera, Minister Cijntje ora el a bai papia ku e e trahadónan na Damen, el a hasi komentario bisa ku ta ta eks minister Rhuggenaath den 2016 ora e tabata minister di desaroyo ekonómiko ku ta e a E a a trese e problema aki, el a papia manera kos ku ta ta e minister aki a a a heredá e problema aki di señor Rhuggenaath. Pues ja, no esaki nos no ta asept'el, pasobra atrobe señor Cijntje ta papia kos ku e no a verdiep su mes aden bon pasa kiko ta pasa, kiko a pasa akel entonces, pasobra ta netamente señor Rhuggenaath na 2016 tabata esun ku a reskatá Curaçao Dock Maatschappij for di bankarota i salba 400 kupo di trabou. Esaki ta algu ku aparentemente señor Cijntje no ta na altura di dje. Pero bon, despues di esaki durante di kabinete Rhuggenaath di mes ta tin e e problema ku refederia, ta tin e e e pandemia kual tur a pone ku Damon a bai a ya a bai tra a bai drai menos bon. I pa e rason aki señor Rhuggenaath a negosha toentertijd ku Sekretario di Estado pa haña loke ta yama un garantie instrumentarium di 19 miyon dòler pa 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 Damen. Dus esaki tabata ta pa hasi invershonnan nesesario pa asina por reskatá e e kupo di trabounan na na Damen.